seh dis vlogging ting yuh nuh easy. Mi a vlog out hell, yuh know. Pon di Park and Walk a gas too dear, nuh, bredrin, so mi haffi stop talk bout downtown Mobay and tell di people dem seh true gas expensive. But mi deh a vlog out hell a while ago, yuh know. And a photo settings mi deh pon, yuh know. Sure. Miss out a portion a ting. But anyway, this is Church Street, which is now a one-way street. Whole heap a tings a gwaan. So this is another episode of Park and Walk a gas too dear. Bwoy seh call it what it is. So yeah. We deh yah. Yuh know what I mean? Good old Bash Cup over there. Yuh know what I mean? So, I'm not showing it to yuh inna no long play ting, yuh know. Yo, di sun ripe. Remember mi tell yuh. Anyway, I'm going to get a battery for my watch. 'Cause mi cyaan have mi good, good watch pon mi hand. And time a seh tonight, when almost 12 o'clock sun hot. People ask mi why time mi haffi tek out mi phone. So dat nuh look good. Yeah, car mad. But anyway, yeah, my peeps, I'm gonna show you what's happening today on another episode of Park and Walk. Call it Gas Price Too Dear. Good, good. Church Street. Cable and Wireless building. I was so fascinated with that thing over here when I was a kid. I don't know if nobody remember it. But yeah, dat a gwaan, man, what a gwaan inna di day. You know what I mean? Going to the gas, yeah, mi go get, I go to the place weh sell watch battery. Yeah. See if we can get a battery fi watch and tank up. Alright, so stay tuned. Don't go down. So, pon di way, mi decide seh mi go stop and check mommy 'cause mi have some tings fi her. See her deh. Say hi, guys. Hello. So dat is my good, good mommy. So we whole a mommy reason. Mi cyaan mek unu know wah a gwaan right now still, but keep unu posted pon di journey same way. See? Yeah, so, just link up mommy a while ago and yeah, back pon di road again. Yuh see mi? Higglers dem out. Yuh see mi? People dem outside. Up on di side di action deh. Yuh know what I mean? Body outside and a do dem likkle ting. Yeah. Yeah, man, mi know. Thank you. Body outside and a do dem ting, yuh know. Yeah. So when we reach closer, mi show unu wah a gwaan. Outside. Big boss, cool, man. Yeah. So yuh set, yuh know. Dante inna real life. Alright, now draw closer to di watchman, yuh know, so, yuh know. Show unu wah a gwaan a place yah. Nah, in with taxi man. Tell her. One arm move. We move through di street. Bare madness a gwaan. Bare madness a gwaan. But di watchman over deh. Yeah. In the streets of Mobay. Yuh see, yuh know, I go through there. Yeah. So right, that's what mi tell yuh seh mi a reach. See watchman yah. Tek off, yuh know, man. How much yuh watch battery? Much yuh battery, daddy? 5 bills? And when battery raise so much? Eh? I type battery. Every time I come, daddy give me a different price, yuh know. Yuh see dem man yah? Right, that's up on Saint James Street. And some man nuh too venture in town, yuh know. Mi haffi go all dem place deh, yuh know. Belt deh yah. Wallet deh yah. Yeah, man, support dem people, yeah, man, inna di street more time, all inna no car. See people dem inna di traffic deh. Unu can pull up real quick. Daddy, how much a dem belt yah? What price dem out deh? Yeah, belt from 8 bills go right up. Belt from 8 bills go right up to 4 grand, top quality. Mask, everything deh. Yuh haffi support dem people yah same way, keep di ting going. So man, daddy, how long yuh a do dis a work? 41 years. 41 years. Yuh get youth? Yeah, man. And yuh tek care a youth dem out a business, a true? Yeah, man. See mi a seh? And I build mi place. A it build yuh place. Yeah. Yeah, man. Mi nuh have a face pon it. Yuh hear, Daddy? Yeah, yeah, man. Yuh see it? But dem people inna di street, man, yuh haffi stop and support di ting, yuh know? See, Daddy a sort it out proper. Wid di 5 bills battery. Show dem wah a gwaan, let mi throw it out pon mi hand. See it deh, dem nuh want nothing a ramping ting, yuh know. Yeah, man, Daddy sort it out, man. Watch up and running, Daddy. Big up yuhself, yuh know. Yeah, man. Outside. So dem people a weh a do dem likkle business a support di people dem. See it deh, soup, man. Everything deh right deh so in town. Stop drive past di people dem inna di car and pull up, support di people dem and buy di ting dem, Rasta. Yuh know what I mean? Yeah. Yeah, man. Mi know wi fraid a downtown, yuh know, but support di people dem. Aya. Alright, show unu wah a gwaan. Up pon di street, seh wi. Yuh know what I mean? Yeah, outside, yuh know, wi nuh really want to pick up nobody face and dem ting deh. So wi a travel up Market Street, yuh know, on Friday. ATM line long till it bend. Yeah, people round di side. Join di line. Slide through. Neat. Taxi man dem out. Nah tell dem no lie. Sun warm, yuh know. Sun warm, but it's a joy. Outside inna di street. When last unu see all dem place? Unu know seh Victoria Mutual paint inna black and white. Yeah, ting a gwaan. Yeah, man. But on a real though, no joke. Sometime when I pass dem place, yeah, man, stop and support di likkle people dem. Yuh know? Can pull up, man, and grab a one ting, man, 'cause a dem ting deh keep dem family going, yuh know. Yeah. Dem ting deh keep di family dem going. A&B complex. Bare place. Bare ting a gwaan in di street. Watch out again. So yuh can get all di fresh fruits and dem ting deh. Yuh know what I mean? Yeah. Yuh done know it. Inna real life wid a bwoy Dante. So, chop it right deh so. And show unu wah a gwaan further on up di road. So reach up at top a Market Street, yuh know. Know dem place, eh? Remember dem place, eh? Goldfinger used to right over deh so. Mi seh Goldfinger, nuh know wah a gwaan, yuh know. But yeah. Wonder if I saved any gas. Avoid traffic, avoid AC burning, and di distance weh mi did haffi drive. I think so. And in di same breath, getting some cardio. 'Cause right now, yeah, hold mi haffi hold it. And mi thighs dem feel di burn, I swear. Yeah, man. So, in all, is a win-win. Did you guys know that Overton Plaza has a side to the back of it round here? This is the Overton Plaza building. These shops, yuh don't see dem on the front. They're to the back on this street, which is right here. Likkle lane, that's a Napoleon Lane, or yeah, so I don't know if a part of Market Street same way. But yeah, dem likkle shop deh run to the back. Anyways, heading on up the road. Chat to mi, seh, show unu how I look. How mi look? Like di sun a beat mi bad. How mi stay? Jah, Jah. Finally. Finally reach back. Yeah. This is where I parked. Yeah. So this is another episode of Park and Walk. 'Cause gas too dear. Done. Inna real life. Wid a bwoy Dantizzo. Don't forget to do the right thing. Like, subscribe, share. And as usual, send your comments.